Lawi kan pe ṭhan tu kan Pathian masabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha ruangah rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Tutan ah kan crusade ah kan i ṭhumnak Efesa cauk kha tuzan ah dal linak chung kan i hrawm hna lai i kan crusade hi thaizan tiang si lai caah khan thaizan tu ah dal nga le a herh si le dal ruk kan caan nih kan pek ring chim khawh kan zuam te lai i pumkhat sinak tiah kahin tlang a tarmi kha si. Kan Lai Baibal kan leh hmasa mi ah khan pumkhat sinak ti si. Efesa dal li caang nganak ah Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak hi pakhat lawng a um i Pathian cu pakhat lawng a si tiah a ti. Tuzan ah a hleice in kan zoh dingmi hi dal caang 17nak ah Khrih chungah nunnak thar ti kha si. Zahan zan zongah kan chim i Khrih chungah nunnak thar kha kan peh lai i caang 20 le caang 3 zawn te khan ka rel lai. Dal li caang 20 le caang 3. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he ai lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Sawmthumnak ah ka lan lai. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khaan cu Thlarau cu a si. Bia kan relmi kan tilasa Bawipa thar thlaw kan chuah piak seh. Tutan ah ka chim lengmang bantukin Efesa dal khatnak nih hin a kan cawnpiakmi cu sermi thil vialte ah hin Pathian nih tinhmi a ngei dih i tinhmi ngei lo hin pakhat hmanh thil a ser hna lo ti ka si. Pangpar a sermi ha ai dawh tuk in amah belte Pathian nih pangpar a ser lio ah hin i dawh ding lawng in a sermi si lo. Color pakhat cio hmanh nih khin ṭhathnemnak le dawhnak an nei cio i Pathian nih color pakhat te cio hmanh khi tinhmi nei tein a ser dih hna i cu vialte Pathian nih ai tinhmi cu minung a kan ser lio ai tinhmi zong sual ruangah rawk tiin minung nih hngal kho ti hlah hmanh sehlaw vawlei ser hlan te hin Pathian nih a fapa Jesuh Khrih ah thlarau lei le van lei thluachuah phuntling vialte a kan pek i cu hnu ah cun caan a tlun caan a tlin tikah zeizong vialte hi Bawi Pathian nih amah le a tinhmi caan a tlin tikah hmunkhat ah a khawmh ṭhan dih a fonh ṭhan dih te hna lai i a fapa Jesuh Khrih hi a lu bik ah a chiah lai ti kha Efesa dal khat nih kan cawnpiakmi si. Tuchun zongah Pathian nih Israel mi hna sinah bia rak kamhmi Jentail mi hna sin bia kan kamhmi kan cawng i ka van pe ṭhan dah lai i dal hnihnak zawn ah zeitindah a ti tiah cun nannih cu a hlan ah sual ruangah thlarau lei ah a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw thlarau i a thimi nan rak sinak hmun khan Khrih cu nan ca i a thihnak ruangah nan sualnak vialte cu ngaihthiam a si i cu nan sualnak vialte ngaihthiam a si dih hnu ah vel an ngeih hna ah caan nannih cu an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahsermi a si lo, Pathian laksawng a si ti. Pathian min thar si ko seh. Tlawmpal te biakam hlun le biakam thar timi chun ah ka chim nain ka van peh ṭhan ta lai i Laimi nih biakam hlun le biakam thar kan i fiang kho bak lo i biakam hlun le biakam thar kan i fian khawh lonak a ruang hi pakhat a si lai tiah ka ruah vemi pakhat cu Baibal ca an kan ṭial piak tikah Lai Baibal ca kan van kau bak tikah hin Biakam Hlun cauk tiah a ti i Genesis in Malakhi tiang tiah a ṭial caah Biakam Hlun timi cu Genesis in Malakhi tiang ah kan ruah i Biakam Thar cauk hna a ti i Matthai in Biathlam tiang a ṭial caah Biakam Thar timi hi Matthai in Biathlam tiang ah kan ruah sualmi hi hi nih hin kan Pathian bia kan fiannak dingah a kan tuaitam ngai rua tiah ka ruah i tlawmpal te ka van chim ta lai i Biakam hlun le biakam thar timi kan van zoh ta lai i biakam timi cu khat lei kam in kan chim si ahcun biakam cu zeidah a si ti ahcun minung pahnih nih asiloah mibu pahnih karlak ah tuah veve dingmi lungtlinnak cakhenh a si. Cucu biakam sullam si. Kan fian khawh nakhnga ding caah ka chim lai. 2010 ah Kawl ralkap le CNF cu meithal in kan i kap ti lai lo tiah kap nih lungtling tein Hakha ah biakamnak minsen an rak thut kha. Cu an thutmi ahcun zeidah ai tel ti ahcun kha CNF pawl nih zeitindah an ti? Laitlang ah vanlawng kun na kan tuahpiak ahcun Laimi Laitlang ah hin mah te i, i uk khawhnak federal uknak na kan pek ahcun kan lam le kan sul vialte hi na kan serpiak ve ahcun Laitlang ah university na kan pek ahcun atu i meithal kan tlaihmi hi kan chiah lai i kan in kap ti hna lai lo tiah cu vialte cu an hauh i nan kan tuahpiak ahcun daihnak kan duh, nan kan tuahpiak lo ahcun kan in kah ko hna lai ti si. Cucu cozah nih an tuah tikah an lung a tlin ve caah cozah nih zeitindah an ti? Kan in hal nan ka nan kan halmi vialte hi kan in pek dih ve hna lai. Amah belte cu nannih nih nan zulh ve dingmi pakhat cu zeidah si ti ahcun nanmah te i nan i uk tikah 2008 phuaisi pum a chi khan upari ning tein a si lai i hi ning tein nan i uk ahcun kan in kap hna lai lo. Nan i uk lo i hi nawlbia hi hi phung ning leng in nan lonh ve sual ahcun kan in kah hna lai tiah biakam kap hnih karlak biakamnak ahcun a karlak ah ahcun tiah an chiah tawn. Cucu biakam sullam kan fian khawhnak hnga siseh law asine ah biakam hlun kan timi le biakam thar kan timi cu zeidah a si ti te kha tawi tein ka van fianter ta lai. Pathian nih Israel miphun hna hi a rak thim hmasami hna, a rak auh hmasami hna an rak si. Thluachuahnak phun kip a rak kamh hmasami hna an si. Le biakam hmasa Hebru dal 8 cang sarihnak kan zoh a si ahcun biakamnak hmasa deuh nih khan tlamtlin lonak zeihmanh rak ngei hlah seh law biakamnak thar ser a herh lai lo tiah ti. Ka dolh lai. Biakamnak hmasa deuh nih khan zeihmanh tlamtlin lonak rak nei hlah seh law biakamnak thar ser a herh lai lo a ti. A hlun a thar kong ka chim lai caah hitin tawi tein ka van chim ta rih lai. 2018 hi 2017 a dih bak khan 2018 a hong phak tikah kan hman cuahmah mi kum 2017 kha kum hlun kan ti. Zei ruang ah dah 2017 cu kum hlun kan ti? Kum thar a phak caah. Atu hi 2018 kan hman cuahmah i November thla kan hman thlu den cang. December kan van hman dih bakin 2019 a hung phan lai i atu na hman cuahmah mi hi kum hlun na ti hoi te lai. Cucu kan fian khawh nakhnga ding caah nun hlun le nun thar ka chim lai caah na chungah Khrih mi thar a nun hlan lo paoh cu nangmah hi mi hlun na si rih. Mi thar ka nun hlun ti kho mi cu zei ka nei hau ti cun nun thar Khrih neih a hau. Cu bantuk te cun biakam hlun a um i biakam thar a um tikah biakam hlun cu zeidah a si? Khoika hmun ah dah an kam? Zeitindah an rak kam? Zeitindah an rak fehter ti kha zan caan a si i sau in ka chim manh lai lo caah tawi tein tihin ka chim lai i Bible ca ai kenmi nih a Bible ca te zoh khawh an zuam lai i Exodus dal 19 nak ah khan kan zoh lai i Israel mi hna kha Pathian nih Abraham chan ah na tefa hna cu kum 400 sal an rak tang lai i cu kum 400 sal an tannak hmun cun kum 400 a tlin tikah keimah nih kan khamh te hna lai tiah Pathian nih bia Abraham sinah a rak kamh i cutite cun kum 400 chung sal an tan tikah tuchun ah kan cawn i ka van peh ta lai i Israel mi hna hi kum 400 chung Egypt ram ah sal an tang lai tiah Pathian nih Abraham sinah a rak chim i Israel mi hna hi Egypt ram ah kum 430 an um. Kum 430 an um i Bible Bible biahalnak a rat tawn caah zei ruangah dah kum 400 sal nan tang lai a ti ko mi kum 400 le kum 30 an um tiah biahalnak a ra tawn i Joseph a nun chung kum 30 kha sal an si lo. Kum 400 le kum 30 an um. Joseph a nun chung kum 30 kha sal an si lo i Joseph a thih hnuah Joseph a thei lomi siangpahrang a hung kai tikah sal ah a tlaih hna caah kum 400 sal ah an um i cu sal an umnak zawn te cun Pathian nih biakam ning bantuk te khan Moses kha Pathian nih hruaitu ah a chiah tikah hruaitu ah a chiah hna i a thlah hnawh hna i Kum 400 sal an tannak chungin Lanhtak Puai tuufa in Pathian nih a hruai hna tikah kha Sinai tlang an phak bakin Exodus 19 nak zawn te kha kan zoh lai i Israel mi Sinai tlang ah hitin na hmuh lai. Sal an tannak hmun khan an chuak i an kal tikah kha Sinai tlang an va phak bak ah Pathian nih Moses kha Sinai tlang par ah a kawh i ka van rel lai. Israel mi nih Egypt ram in an chuah a thla thumnak thla an i khatnak ni ah Sinai these ramcar ah khan an phan. Rephidim khan an chuak i Sinai ramcar kha an phan i Sinai tlang hmaiah khan an riak. Moses cu tlang cungah khan Pathian ton awkah a hung kal. Tlang cung cun Bawipa nih khan a vun auh i Israel mi cu kha Israel mi mu Egypt mi cungah ka tuahmi thil kha nan hngalh. Cun mupi nih a fa kha a thla in a cawi bantukin kan cawi hna i ka sin kan phakpi hna kha nan hngalh fawn. Cucaah ka nawlbia kha nan ngaih i ka biakam kha nan zulh ahcun ka mi hrimhrim nan si lai. Kha pahnih karlak biakam cu ah cu nai tel ka ti kha mu. Pathian nih Moses kha Sinai tlang par ah a auh i Egypt ram kum 400 sal nan tannak in kan hruai an hruaitu hna ka si. Mupi nih a fate kha a cawi bantukin kei zong nih kum 400 sal nan tannak in kan cawi hna i Tipisan kan tanpi hna i hika Sinai tlang tiang kan phak cang hna. Na mi Israel mi hna khi va chim law a ti. Ka mi si an duh maw? An Pathian ka si ve lai. Ka mi si an duh ahcun ka nawlbia kha an zulh lai i ka biakam kha an zulh lai. Kha ka biakam kha an zulh i ka nawlbia kha an zulh ahcun ka mi an si lai. An zulh lo ahcun an si lai lo. Tunai ah CNF le Kawl ralkap biakam ka chim kha 2008 phuaisi kum a chi kha duh pari hi CNF nih an buar ahcun 2010 biakam na kha rawk lai. Nihin ni tiang kah khawh an si. Kawlram cozah nih CNF nih an halmi vialte an tuahpiak ve hna lo ahcun CNF zong nih meithal i lak in kah khawh ṭhan mi an si. Ahcun biakamnak hi cu zungzal a hmun khomi biakamnak a si lo. Cucu Pathian nih Moses kha a chimh i kha cucaah ka nawlbia kha nan ngaih i ka biakam kha nan zulh ahcun ka mi hrimhrim nan si lai. Vawlei hi a dihlak in ka ta an si. Asinain kha ngai law, ka thimmi miphun cu nanmah hi nan si lai. Ka nawlbia kha nan ngaih i ka biakam kha nan zulh ahcun nan Pathian ka si lai, ka miphun nan si ve lai, ka thimmi miphun nan si lai i nannih cu tlangbawi bantukin ka rian a ṭuanmi nan si lai. Cu pinah zei dah tang rih? Keimah sinah pekchanhmi nan si lai a ti hna tiah chim hna. Cucu Israel mi cu na chimh hrimhrim hna lai tiah a ti. Caang sarihnak ka peh lai. Cucaah Moses cu a kal i Israel mi hruaitu pawl kha a pumh hna i Bawipa nih a fialmi vialte kha a chimh hna. Cun mi zapi nih khan kha ngai law, cun mi zapi nih khan an dihlak in Bawipa nih a chimmi paoh cu kan tuah lai an ti. Mi zapi nih an lehnak kha Moses nih Bawipa kha a chimh ṭhan. Kha Egypt ram in an hruaitu hna nan Pathian he tlang cungah an i tong. Pathian he khan cu Pathian nih cun bia an hal hna ti ka mi si an duh maw? Ka thimmi miphun si? miphun si an duh maw? Vawlei cungah keimah rian a ṭuantu si an duh maw? Tiah an hal hna tiah Moses nih a chim. Israel mipi dihlak nih kan duh tiah an ti. Nan duh ahcun Pathian nih a chimmi cu ka nawlbia kha an zulh lai i ka biakam kha an zulh ahcun cu vialte a khuat a yi cu ka pek hna lai an ti hna ti le Israel mi nih Pathian mi si cu an duh tuk ve. Pathian thimmi miphun si kha an duh tuk caah Moses sinah zeitindah an ti? Na Pathian cu va chim law a nawlbia cu kan zulh lai a biakam dihlak kan zulh lai tiah bia an i kam i Exodus dal 20 ah khan Moses tlang cungah kai i Pathian nih Moses cu Moses nih Pathian cu va chim i Israel mi dihlak nih na mi si kan duh tlangbawi si kan duh na thimmi miphun si kan duh an ti a ti le Pathian nih a si ahcun an duh ahcun tlang cungah rak kai law nawlbia kan pek lai an zulh dingmi ti kan zulh lai tiah bia an i kam i ṭha te ngai law Moses ni 40 le zan 40 tlang cungah a va kai i rawl a va ul i Pathian nawlbia a lak i kan zulh ko lai tiah ai kammi nih khan zulh cu chim hlah u a lak chung ni 40 hmanh an nang kho lo i cu Johan bia kha Cu to biakam hlun si lai hi. Pathian nih zei a ti? Moses tum zokzok. Israel mi hna hi kan zulh lai tiah bia an kam te. Zulh cu chim rih hlah, na lak chung hmanh an in ngang kho lo i an rawkral dih cang lai khi ti. Moses a ṭum i Pathian nih a pekmi Nawlbia lungcatlap ṭialnak pahnih cu sui cawfa an biakmi chehnak ah a hman. A rawk. Asinain Pathian cu ai tinhmi ah a lung a sau i Moses tlang cungah hung kai ṭhan law nawlbia kan pek ṭhan lai. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Kan biakam kan zulh lio lio caan zongah a lung a sau peng tu Pathian cu. Zei ruangah amah nih tinhmi a ngei. Cu tikah Moses cu lungsau in a auh ṭhan kha Exodus 24 Bible ca kan mi nih kan kau lai i Exodus 24 kan lan lai. Exodus 24 ah khan zeidah na hmuh lai tiah cun biakamnak fehter a si. Si ka mu? Ha kan lawh lai i ka van rel hrawng lai hi hi ka rei biakam thar lei sau bik chim ka duh caah sau tuk ka chim lai lo. Bawipa nih khan Moses cu a rak thawh i tlang cungah khan Aaron le Nadab le Abihu le Israel mi hruaitu hna 70 he khan nan ra lai i hlan awk in keimah bia kha an kun lai. Moses lawnglawng ka pawngah cun a ra lai, a dang kha cu lam nai ah nan ra lai lo i mi zapi kha na sinah cun an ra lai lo tiah a ti. Moses kha a va kal i mi zapi cu ka zoh lo Bawipa nawlbia le phunglam vialte kha a va chimh hna. Mi zapi nih khan Bawipa nih a chimmi vialte cu kan tuah dih lai an ti. Ha biakam si hi. Bawipa nih a chimmi vialte cu kan tuah dih lai an ti. Moses nih Bawipa nawlbia vialte cu a ṭial hna. A thaizing zingka te ah tlang hram ah cun biakṭheng pakhat a ser i lungphun 12 Israel miphun 12 caah khan a phun. Cun Israel mi tlangval kha a thlah hna i khangh thawinak kha an tuah i hawikomhnak thawinak caah Bawipa kha cawtum an thahpiak. Cawtum thi a hnar cheu kha Moses nih kheng chungah a chiah i a hnar cheu cu a hnar cheu bak kha biakṭheng cungah a theh. Cun kha biakamnak cauk kha an lak i mi zapi cu aw thangpi in a relpiak hna i annih nih Bawipa nih nawl a kan pekmi vialte cu kan tuah dih lai. Amah nawl cu kan zulh lai an ti. Ha cun Moses nih kheng chung thi kha ai lak i mi zapi cu a theh hna. Ai thawh i Bawipa Bawipa nih hi nawlbia vialte hi an pek hna tikah nanmah he a sermi biakamnak a fehtertu cu hi thisen hi a si. Magai Bawipa nih nanmah he bia ai kamnak a fehtertu cu hi thisen hi a si a ti. Biakam hmasa cu khoika dah an kam? Sinai tlang ah aho le aho karlak ah Israel le Pathian karlak ah zei zei bantuk biakam ka nawlbia kha nan zulh i ka phunglam kha nan zulh ahcun ka mi nan si lai. Nan bia nan i kam ṭung i nan zulh lo ahcun sual man cu thihnak a si i siatsernak nan ing lai tiah cu lungtlinnak caah biakam hmanh hi thisen in an rak fehter. Zei thisen in an fehter? Cawtum thisen in. Kan zulh lai tiah an ti i nan zulh khawh chung paoh thlaw kan chuah hna lai i nan zulh ti lo a si le dan kan tat hna lai i miphun dang ram ah sal nan tang lai i nan zulh khawh lawngah ka mi nan si lai i nan zulh khawh lo ni paoh cu ka mi nan si lai lo tiah biakam hmasa cu Sinai tlang ah an rak kam i Pathian le Israel mi hna karlak ah zei tuah ding biakam, zulh ding biakam, tuah ding biakam. Kan zulh lai, kan tuah lai tiah bia an i kam nain zeitik hmanh ah minung nih Pathian nawlbia a zul kho lo. Kha a si ahcun Pathian nih cu biakamnak hmasa cu tlam a tlin khawh lo caah biakam thar ka ser lai tiah Jeremiah 31 kan kal ta lai. Bible ca i kenmi paoh nih zoh sih law. Oh, khawm ahcun Bible ca cu ken awk cu si ko nain. Thlazapa telephone ah um ko nan ti la ne. Kha biakam ting na hi na telephone ah cun nok na ti lo ṭha lo cu mu. Cucaah cun biakam sullam kan zoh lai i atu ka chimmi cu cu Laimi nih cun biakam hlun kan ti paoh ah Genesis in Malakhi ah kan ruah lengmang caah khan dawh atu ka van chim dingmi Jeremiah ah hin biakam thar a um ti kha chim ka duhmi si. Jeremiah 31. Jeremiah 31 dal sawm sorry a ngan 31 a hme 31 kha keimah nih kai tlaihmi Bible ca bantuk leh hmasa mi khan ai tlaih a si ahcun a tlangpi bak ah zeitindah a tlang a tar lai ti ahcun biakam thar tiah tar lai. Kan Bible kan hmuh lai tiah ka ruah. Biakam thar tiah tar lai hi. Cucaah cun Genesis in Malakhi khi biakam hlun a si lo, ca hlun a si ka ti tawn mi si. Mirang holh in Old Testament an ti lai. Testament timi cu ca hlun timi si ko. Covenant si lo cu. Kha Jeremiah 30 kha 31 bak biakam thar a ngai lo. Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak thar ka ser lai mi cu a ra lio tiah Bawipa nih a ti. Izipt ram in chuahpi awkah an kut in ka hruaimi hna an pupa hna sinah ka tuahmi biakamnak bantuk kha a si lai lo. Ka biakam kha an zul lo nain an cungah ka lung a sau tiah Bawipa nih a ti. Pathian nih thangṭhat siseh. Ka biakam kha an zul lo nain ti an cungah ka lung a sau peng. Zei ruangah vulei cung miphun vialte khamhtu ding hi Judah mi hna hrinsor i chuak dingin Pathian nih vulei serhlat ai timh cang caah Pathian nih Israel mi dihlak hi a tuar ve hna lo i voi khat bang cu thah viar ko tim hna. Moses sinah do ka thah viar hna lai, nangmah hi miphun thar ka ti lai rak ti cu. Zei ruangah dah Israel mi rawh thai cu Pathian nih a sian lo? Jentail mi nangmah le keimah khamhtu ding zong anmah Israel mi Judah mi sinin chuahter a timh caah Jesuh Khrih a chuah hlan lo paoh cu a kilven zungzal mi hna an si. A plan in tlin tlinternak ding caah kha Ka biakam kha an zul lo nain an cungah ka lung a sau tiah Bawipa nih a ti. 33 nak sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah caan cu mu sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser lai mi cungah hihi a si. Kan dilang ka zul ta lo. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai, tiah Bawipa nih a ti. Kha biakam hlun le biakam thar ai kan ka chim lai. Sinai tlang ah cun ka nawlbia kha an zulh i ka biakam kha an zulh ahcun an Pathian ka si lai i ka mi an si ve lai. Atu ka relmi ah khan ahcun a tlau lai. Zei a tlau lai ka ti? Ka nawlbia kha an zulh ahcun ka ti peng ahcun zeitik hmanh ah an zul kho lai lo tiah Pathian nih a hngalh. Ka biakam kha nan zulh ahcun ka ti ṭhan hoi na ahcun zai zeitik hmanh ah an zul kho lai lo ti a hngalh i caan cu a tlin tikah zeidah a hrawh lai? Ahcun timi hi ka phiuh lai i annih lei tuah ding hi ka hlonh lai i keimah nih dawtnak in ka tuah ding mi lawng ka chim cang lai ti. Pathian nih thangṭhat siseh. Ahcun hi chia peng seh law nan fel ahcun kan khamh hna lai ti peng seh law zeitik ah dah khamh kan si lai? Nan fel ahcun kan khamh hna lai ti peng seh law zeitik ah dah kan fel lai? Cucu kan ram nih biakam hlun le biakam thar kan pemh lo caah na din ahcun vancung khua na din lo ahcun zei hell nan ti lengmang le Pathian biatak nan pek khawh lonak si. Zei ruangah Sinai tlang biakam hlun le Calvary tlang biakam thar nan pek ta lo cu ta? A ahcun kha a thlau ti kha thei hmasa. Ha ahcun timi te a hrawh a hrawh lai cu. Cucu dawh Jesuh nih Calvary tlang a fehter lai hi. Caang 33nak. Sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser laimi cungah hi a si. Ka phunglam cu an cungah an chungah ka chiah lai. An chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah Bawipa nih a ti. Pathian nih thangṭhat siseh. Minung lei tuah ding pakhat a chim ti lo hi. Biakam hlun ah cun khawika dah Pathian nawl an ṭial? Lenglei lung catlap ah. Lenglei i ṭial men nih hin minung a zulter khawh lo caah cu caan cu a phak tikah ka nawlbia hi lung catlap ah ka ṭial ti lai lo i an chungah ka ṭial lai ti. Hallelujah! Thlarau bak hi an chungah khum in ka khum lai i cu lawng lawng ah cun ka nawlbia hi an zulh lai i ka duh tuk ee. Nawlbia hi na leng ah maw um na chungah dek ti? Laimi nih hla kan phuah le hla kan sa le tu lio i Lai hla tam cem cu thangṭhat cu thluachuah hmuhnak a si. Thangṭhat cu damnak a si, luatnak a si, teinak a si. Midang nih thangṭhat duh lo hmanhseh kei cu kan thangṭhat ko lai ti lo. Te si la. David nih Pathian a thangṭhat le Pathian nih a cawisan ti a tam tuk cang. A aw hi tlawmpal nan thlen luklak la si a bia hi ai kha. Hla phuahtu hna ka bia hi thei hna seh law. Evan Habakkuk nih ka ka hla phuahmi a thar to le keimah zong nih ka thiam rih lo ti le. Ka sak te ding mi ke cu keimah zong nih hin sak te ding mi hla ka nei le. Mah belte ka phuah ve rih lo. Ngai ta, David nih Pathian a thangṭhat le a cawisan ti lo ti nan kan chimh le. Ziah David nih a tuahmi dang vialte nan chim lo? David nih zei a ti? Maw Pathian, na nawlbia zul cu sui le ngun nakin ka duh deuh i na nawlbia hi ka caah khuaihli ti nakin Cucaah cun me pha ngai Laimi nih thlarau ah a sang cem nan phak khawhmi cu lam si. Ka nolh lai. Laimi nih thlarau ah a sang cem kan phak khawhmi cu tui nawn i thangṭhat ti si ko. Cu pili nih leng chuah i a nawi pe he kan chungah hin a um lo hrim. Ih caan zong nan thei lo. Ei caan zong nan thei lo. Thawh caan zong nan thei lo. Nannih cu nan si lai lo ni. Ramdang i kal dah pray and worship hruai i a tui taktak mi music tha taktak tu mi he tiah mitthli dengmang he a kan hruai tuk hi na si para man a thawh hngal lo ni tam tuk. Mifim thlarau cu ka fim ter tuk si ha. Mifim cu i caan an theih, ei caan an theih, thawh caan an theih, ṭihzah ding an theih, zah lo ding an theih. Tlangval fim deuh cu nungak an le zong han lawi caan an theih cu. Pakhat pa cu nungak le nih a nungak le na sa tuk le lawi hi mal bal lo na. Nungak a len mi pa a pa thi dah ti le. A va a va kal le pa nih Mai thla thok cun electric man hi a zat ceu bak na liam te lai. A zat ceu liam ter ding zong hi tam ngai dawh kan si. Ka nawl bia hi an chungah ka khumh lai ti. Ka thlarau kha an chungah ka khumh lai i cu thlarau nih cun an fimter hna lai. Hallelujah. Laimi amen nan ti huam phun cu. Thiang Thlarau nih nazi nei lo cah min thangṭhat si ko si hei ti phun. Amen hei ti lai cu. Ayo. Cucaah cun he tui ngai i hlasak pin cu kan lonh kho lo ee. Ha, caang 34 nak. Cun annih nih kha tu ka chim mi te kha si cu. 33 nak a relmi kan pe lai. Sihmanhsehlaw caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak a ser laimi cu hi a si. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah Bawipa nih a ti. Ah cun ai tel ti lo hi. Ka thlarau an chung i ka khum i thlarau an ngeih ahcun ka mi an si lai an Pathian an si cang lai. Pathian min thangṭhat siseh. Ka duh tukmi te cu hi 44 nak kha. Cun cun annih nih pakhat le pakhat kha Bawipa kha hngal tuah tiin i cawnpiak kha an herh ti lai lo. Zeicahtiah a hme bik in a ngan bik tiang an dihlak in an ka hngalh lai. Ka duh tuknak a tlangkawmnak cu cu si hi. An ṭhat lonak kha ka ngaihthiam hna lai i an sualnak kha ka hngal camcin ti lai lo tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah! Biakam thar a tlangkawmnak nih cu dai an sualnak kha ka ngaihthiam hna lai i an ṭhat lonak vialte kha kai cinken peng ti lai lo tiah Bawipa nih a ti. Cucu caan cu a phak tikah khoika ah dah a tlin? Adam i sual i hrinmi vialte kha sual man thihnak timi Sinai tlang nawlbia kha zumhnak caan kha a phak hlan cu nawlbia nih thongtla bantukin an kan ulh kan khen dih. Cucaah Jesuh a hon hlan paoh cu nawlbia sual man thihnak nih thongtla bantukin an kan uk i Jesuh Khrih a rat bak in Adam i kan sinak ai hrawm i mi vialte kan thihnak ding ai awh ah Jesuh Khrih vailam ah a thi i Jesuh vailam i a thi ah khan van lei rel ding in tihin an rel. Van lei rel ding ti cu Jesuh a thi a ti lo i mi vialte thihnak ding caah Jesuh a thi i Jesuh le mi vialte cu pakhat kan si caah van lei an rel ning ahcun Adam i sual i hrinmi vialte an thi. Pathian min thangṭhat siseh. Zahan zan ah phaisa thihnak kong ka chim ka ti. An thi mi vialte an thi tiah Jesuh thi kha mi vialte thi ah Pathian nih a kan pompiak. Pathian. Pathian min thangṭhat si ko seh. Vailam ah hin Jesuh a thi lo. Kanmah kan minung hlun a thi. A poi cem mi cu Laimi nih vailam ah Jesuh lawng kan thihter peng. Kanmah kan nun tuk mi hi a poi cem mi cu si. Thantlang peng an khua chim cu ṭha lo le Pathian bia ṭha ṭha kan chimmi hi nan i chimchiah duh lo le mi khua kan chimmi hi nan theih khawh tuk le nan va chim lengmang hna le evangelist zong biachan kan tong phah lengmang le ralrin hna. Thantlang peng khua pakhat ah crusade ka tuah i April thla thawh ṭhan lai te ah hin ningani ah kan cawng i zanlei nazi 4 tiang cawn ding kan ti hi pathum a van tlin bak khin Khrihfa upa pakhat nih biakinn dar khing tumnak kha ai lak i thih dar a tum king ka lau ko ka ngaih ko king thih dar a tum i e kha mithi kan nei mino hna kan cawn bia kan cawn bia ṭung le crusade cu voi dang ah tuah ṭhan khawh a si. Thlan cawh a herh lai, lungthia thiar a herh lai caah kha thla ka van cam ta lai, kan chuah hna lai ka ti. Pastor pan a siah peng pali tiang kan ti kha ti ko, a lak law ti. Mithi kan nei cu ka ti. Kan nei lo, mithi um lo ka ti. Ziah thih dar cu nan tum ka ti le kan khua nih kan tuah ke Jesuh thih dar si ti. Tuak hmanh u. Pathian bia pep lo sangah cun te. Jesuh thi kha van lei nih Jesuh a thi an ti lo ah. Mi vialte an thi ti hngal lo na thi dak cu nangmah na tum hnga ma? Ahodah mah thi dar tum kho? Laimi Pathian bia kan pep lo ning. Cucu me nangmah hi na thi lo le Jesuh lo hi na thi ter le thawh ṭhan ko ah hin lunglen phun in Jesuh ruak khum phun hin nan van i tho mai chia ṭhem ṭuam Jesuh thi ni nan hei ti lai le kan ni nih Jesuh thi ni kan ti lo ka thi ni kan ti. Cucu mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi. A thihnak ahcun mi vialte kha Pathian nih thi tiah a kan pom caah Pathian thlarau le kan thlarau pehtlaih ṭhannak dingah a dawnkhantu Adam sual hin kan sinak vialte kha thla vailam ah khen chih i a thah i thlan ah lo ti lo dingin zungzal ca a phum i nun hlun kan nei ti lo i Pathian lungthin ah khin thar kan si. Hallelujah. An sualnak sen tuk bangin sen hmanh seh law horha bangin ka ralter lai. Sen lar bangin lar ko hmanh seh law tu hmul bangin ka thianter lai ti kha na thinlung ah sual a thiang a si lo. Ka thinlung ah sual a thiang a si hmasa lo hi. Pathian lungthin ah khin dawh kan sual cia cu horha bang a rat cu. Hallelujah. Na sual ti lo nak hi na nupi mit ah si lo. Na hawipa mit ah si lo. Pathian lungthin ah khin kan sual khi horha bang a thiang cang. Pathian mi thangṭhat siseh. Adam i hrin kan sinak nun kha a thai. Lang ti lo dingin thlan ah a pum caah nun kan nei ti lo i a tho ṭhan Jesuh Khrih nun thar a kan pek i nan nun cu ka thah i ka phum cang caah tho ṭhan Jesuh nun hi nan nun a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu dawh vel kan ti cu. Vel si lo ning in siter ti si vel cu. A zei he dah ka tah khawh ka tahchunh khawh cem tiah cun Laimi nih min kan i sakmi bantuk a si. Ka min hi Tuan Peng Thang si. Lai min cu chuankhannak lawng te porhlawtnak cu si ve ko. A za fang a za hrawng cin za hrawng kan neih hin za nei thang kan hei ti lai. A thong kan neih hin thong nei thang kan hei ti. Laimi nih min kan i sai kan i chuan khawhmi cu a za le thong bak te. Kan nih a za le a thong kan neih i he tiah kan i chuan khan lio ah khan Kawl pawl cu tan zaw a tan tan ting awng maw? An rak ti le a ting ting. A kan nih a za hrawng hrang te. A thawng te kan i kan i cu. Ka min zong cu cu ṭhiamṭhiam si ve cu. Tuan Peng Thang ti si hi. Vanzang ah ka chuak i vanzang ka pi nih a ka sak i ka ngakchiat te kum li ka sin kawl ah kan phak caah thi lai te ka min saktu ka pi ka va ton i ka nu nih hin unau panga kan um i upa cem ah pa si changtu ah nu kei changtu ah pa hning cem ah nu panga kan si i ka cungah nu pakhat pa pakhat ka tangah nu pakhat pa pakhat kei hi a lai ka si ka nu nih hin rian a ka fial i ka huam lo paoh ah hin falai chia le lo lai chian ti le ti le a hmaan tuk ah na min nih le tuan peng tho na tha nih le thu mei sai ka nu hi biachim thiam tuk na tha thut ning hi cu nim awk tha sala an nam bakit nam na min he dai kai lo a kha ti ma ka nu Ka zu rit lo ahcun ka let ngam ve lo. Zu ka rit poah hin nan kan thleidan fachia nan ka ti ka ti cabuai hi kan leh. Pakan hi ka ka cheh. Mina ka sak tu ka pi cu ka va ton i ka pi zei ruang ah dah tuan kan thang tiah min hi na ka sak tiah ka va hal. Oh, nangmah hi hmuh lai kan ngei tuk le ka thi hlan te kan hmu le kai lawm tuk ee. Na min kan saknak cu tin si ti. Thantlang peng ah hin rian ka ṭuan tuk ve i rian ṭuan tuk ve hlah dah cun kan peng kan tlang ah hin facang neih hna ka min rak thang ve. Pengtlang nih nan kan theih caah ka ṭuan tuk ve kan peng kan tlang kan min a thang tiah ṭuan peng thang tiah ka sinak kai chuan khan mi si. Cun hnu te cun ka nu nih na min he nai kaih lo a ka ti hon ka leh. Ka min hi keimah sining si lo cu. Ka pi sining si cu. Thantlang peng i rian a rak ṭuan i a min a rak thangtu hi ka pi si. Cucu ka chuah bak hin min sak an ti. Siseh law a ti i amah a sinak kha Thantlang peng i rian a rak ṭuannak le a min a than venak te kha keimah ah a ka hrawm i ṭuan peng thang siseh a ka ti i ṭuan peng thang ka si. Ṭuan peng thang si ding hin ṭuan a herh lo. Thantlang peng ah min than ta zong a herh hrim. Ṭuan peng thang an ka ti ni pakhat ṭuan peng thang ka si. Asile ṭuan peng thang ka si tu kai thei maw? Thei hlei hlah. Ngakchia lio ah mu. Kai theih hlan zong in ka si. Ka van i theih bak khin ka si si lo. Kai theih hlan pi khin ṭuan peng thang an ka ti ni in ṭuan peng thang ka si lio cang. Zeitik hmanh ah kan fel lai lo caah biakam hlun ahcun kha a hlonh i amah tu nih ka thlarau khaan chungah ka khumh lai i ka nawlbia kha an hngalhnak chungah ka ṭial lai i cuti cun ka min ka mi an si lai i an Pathian ka si ve lai tiah a ti le Pathian thlarau le kan thlarau pehtlaihnak ding a dawnkhantu vialte kha vailamtahnak cungah kan minung hlun a khenh chih a thah i hlan ah lang ti lo ding na pum hmuh ah Jesuh Khrih thawhṭhan nun a kan hrawm i cu amah thawhṭhan nun hrawm cun Pathian thinlung ah khin miding lo kha miding a kan ti. Mifel lo kha mifel, mi thianghlim lo kha mi thianghlim an kan ti. Kanmah kan thianghlim si lo. Jesuh kha zungzal kan thianghlimnak ah a pom. Hallelujah. Nai hngalh hlan in Pathian thinlung ah Pathian fa na si cang. Cu hmanh cu kan hngalh lo caah an hngal lai lo ti a phang cem tu hi kan Pathian si. Kan i hngalh khawh lai lo caah dah kaw a Bible ca na kan ṭial piak hi. Bible ca in ka ṭial piak hna hnu zong ah bawmtu Thiang Thlarau bawmhnak tel lo cun an i fiang kho lai lo tiah hngaltu Pathian nih hin bawmtu Thiang Thlarau kan pek. Pathian lungthin lei lawng ah si ti loin kha kanmah lei zong ah kan si khawh ve nakhnga Pathian nih miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah a ka pom ti kan van hngalh bak in ka chim kha Efesa da kha cang hlei thumnak khamnak an phak pi kho tu na thawngṭha biatak kha nan theih. Nan zumh bak in Pathian fa nan si hmelchunhnak cu nan chung i Thiang Thlarau a chia kha a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Tuan peng thang ka si cu na si an ka ti ni dawh a si cu. Amah belte zeitik hrawng na kai thei tiah cun thlanga thlaruk hrawng ka van si khin. Tuan peng thang an van ka ti. Ka hawi kho rih lo ka mit tein ka zoh hna. Aye, cu tluk fim te cu eh. A min te ai theih an ti. A cu tluk tuan peng thak tu nun te cu eh. Ka ngakchia lio hin tu ka nung ka upa deuh deuh le ka nung deuh deuh. Kha kan min kan van i theih te man fim tuk an kan ti te. Zei bia zong kan chim kho rih tu lo. Aho caah dah kan sunlawi hringtu caah? Zahan ah ka chim kha. Ka pa nih voi khat ka nu le ka pa nih voi khat an ka hrinmi hi ka thih tiang an fa ka si lai hi. Adam hi sual i hrin kan sinak vialte vailam ah khen chih. Lang ti lo dingin thla dah a phum i Khrih thawh ṭhannak ah mi vialte hi Pathian lungthin ah hrin ṭhan kan si cang. Mi vialte mu amah belte mi vialte van an kai lai maw kai hlah. A thei i a cohlang mi sin lo lo. Hmelchunhnak Thiang Thlarau a pek lai caah theihter le chim cu Pathian nih rian biapi tuk ah a ruah caah Biakam thar ah zeihmanh a kan fial lo. Va kal u law kan khamhnak thawngṭha ka chim hna u. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu kai fiang tuk cang. A neh hnu ah kan hong um i kum li, kum thum, kum hnih, kum thum kan hong si cun tuan peng thang la kan ti le hawi kan van ti khawh ve. Kha cucu Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah Biakam hlun cu Sinai tlang ah an rak kam i Pathian le Israel mi hna karlak ah zei biakam zul dingmi biakam tuah dingmi biakam an tuah hmasa hnu lawng ah khamh an si lai. An zul hmasa hnu lawng lawng ah Pathian mi an si lai. An i ngaihchih hmasa hnu lawng ah ngaihthiam an si lai. Cu biakam hlun cu Calvary tlang ah a dihter lai. Biakam thar cu zei a si? Jesuh nih i lak u law ding u. Nan caah ka thletmi biakam thar fehternak si. Biakam hlun cu Calvary tlang ah Pathian le Israel mi. Biakam thar cu Calvary tlang ah Pathian le a zummi vialte hna karlak ah khan si. Hallelujah. An sualnak le palhnak vialte kha zeitin ka ngaihthiam cang hna lai i an ṭhatlonak vialte ka hngal camcin ti lai lo. Zei ruangah annih caah ka fa a thi i an sual vialte hi ngaihthiam zungzal a si cang ti hngalhnak caah cawtum thisen an fehter lo. Jesuh thisen kan fehter. Hallelujah. Cucu Jesuh nih zei ti i lak law ding u. Nan sual vialte zungzal ca in ngaihthiam a si cang tiah ka thisen in ka fehter hi. Nan van hman tikah nan sual vialte ngaihthiam a si cang ti hi philh hlah u law nan ca i a tuartu keimah zong philh lonak ah van hmang u tiah Jesuh nih kan cah le kan ram nih biakam thar a fehtermi pakhat hmanh kan thei lo le kan hman lai poah ah zei an ti Jesuh nih keimah philh lonak ah hmang u a ti an kan ti le na van hman lai te poah ah khin a hling lu chin philh lo phun khin no ralkap nih an tuk lio hei ti phun khin ngaihchia no khin hei hman lai cu zak ngam lo phun khin ai tuah lai cu. A fiangmi kan caah cun lunglawm tein kan hman. Ka sual vialte zungzal in na thi in na ṭhawl cang e. Pathian fa ka si cang ti zungzal in hi thisen hin pa lungthin ah na fehter caah kai lawm kan ti kan din ko cu ta. Cucu zeitik ah kan ram nih pek te hnga? Sinai tlang nawlbia le Calvary tlang nawlbia hi zei he dah ka tah sawh ka tah chunh khawh cem tiah cun Kawlram tlang au le Mizoram tlang au he khat ka ti. Kawlram tlang au hi cunglei nih fial mi sinain a theitu paoh kan ti na. Mawh ve lo dah so ngai lo ngai lo tlang rian kan ṭuan lai ti si le. A ṭuan lomi paoh thong thum dan tak ding ti lengmang. Aw theih ah hin dawh lawmhnak a phak lo cu. Tlangau ka theihmi vialte lakah cun khampat a hmat le tlangau pa thiam cem ka ti le. An khua crusade ka tuah le tlangau le ngai u law ngai u law. Tlang rian kan ṭuan lai. Ngakchia le nunau nan i thawh lai lo. Nan i thawh zong ah kan in khirh ṭhiamṭhiam hna lai. A ṭuan lomi paoh thong thum dan tat nan si lai. Ka ti le. A dong rua la ka ti le. Ṭha te ngai u. Dan dan van tat paoh ah tlangau ka thei lo ti nan hmang. Ka au rawh hi. Tlangau ka thei lo timi paoh thong khat tat chak nan si lai. A ṭuan lomi thong thum thong thum tat mi khan ka thei lo timi kha tat chak si. Ho dah ai lawm kho lai? Sinai tlang ah hin Pathian aw en thei ve ko cu. Ding u, fel u, thianghlim u. Nan din lo, nan fel lo, nan thianghlim lo ahcun thihnak nih an hngah hna ti seh. Ahodah ai lawm lai? Mizoram lei ram ṭha tlang au tham cu thinhan ding um lo te. Information center an ti le loudspeaker an chiah le lo ngai thlaru le lo ngai thlaru le an ti le ni na si hnga an ti le kalen buat an pe ba hei ngai le rethei ṭanpui na lo thleng a an ti. Cozah lei harsa bawmhnak hong phan le inn khat fang hi kg 25 chep lak thei an iang. A ho an ti lawm an ti lo. An theihmi bia kha lawmhnak si. Calvary tlang i biakam thar aw cu zei na si? An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna. Hallelujah! An ṭhat lonak kha kai cinken ti lo. Zungzal caan ngaihthiam an si cang ti ai fiangmi hna hi i lawm ti hau lo. Pathian nih thangṭhat siseh. Cu dawh zan ah ka chim kha. Cu nun cu kan chung i a um hnu ah hin i lawm ti kan hau lo. Lawmh hi kan si ding si. Amen. Cucu Efesa nih a thei tuk caah cu biathli cu Paul nih zei a ti? Hlan lio ah cun thuhkanh an rak si. Judah mi hna man nih khan Thiang Thlarau cu anmah co anmah lawng nih an tin rua lai ti an ruah. Jentail mi hna ca an rak sian lomi kha Judah Jentail um ti loin kan minung hlun vialte vailam ah a khenh chih hnu ah thlan ah a phum i Jesuh a hnak in fei an chunh. Ka duh ngaimi cu Jesuh hnak khan ti le thi a luang. Kan ram nih thisen lawng te kan chim i ti kong chim kan tlolh rua tiah ka ruah i Jesuh thisen nih cun pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl dih hnu ah a hnak in thi lawng a luang lo i a hnak i ti a luangmi kha na thinlung na ruahnak kanmah lei i a thiang lomi vialte a ser ṭhantu ding si. Hallelujah! A thianghlim lomi kan ruahnak kan hmuhning vialte kha nikhat hnu nikhat a ser ṭhan i amah mui keng chin lengmang dingin a kan sersiamtu dingah bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai ti. Cu thlarau cu kan chung i a nun lo ahcun zeihmanh kan tuah kho lo. Kha duhsah tein chim lai hi. Jesuh zultu pawl nih khan voi khat cu Jesuh kha an fuh i Bawipa kan zumhnak hi ṭhawnter deuh an ti. Kan zumhnak hi nganter deuh tiah Jesuh kha an va hal. Jesuh nih zeiti ka zul tau lo an ṭam ci maw? Zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi rili ah i paih nan ti lai i ai paih ko lai. Kha ṭha ngai lo. Jesuh an zum le an zul ti. Asinain zumhnak an ngei lo cu. Bawipa kan zumhnak hi nganter an ti le Jesuh nih Anṭam ci maw nan neih ahcun ti sullam cu dai. Nan nei rih lo. Nan tlai maw chimmi cu? Mawṭaw ka neih ahcun ka ti ahcun dai. Ka nei rih lo. Ka rum te ahcun na timi cu dai. Na rum rih lo cu ta. Zultu pawl nih khan zumhnak an pek lo i an neih lomi pi kha zeidah an fial? Nganter tiah an vai fial sual i Jesuh nih zei ti? A neih man nan neih rih lo cu zeitindah ka nganter khawh lai? Nan neih hnu ahcun nganter a hau lo ti. Na tlai bak chim hi. Nan neih hnu ahcun dai nganter a hau lo. Khoika ah dah zumhnak an neih lai? Pentecost ni Thiang Thlarau i an chung i a nun pakhat na chung i thlarau hi Khrih thlarau hi an ṭam ci maw te ai sem zongah zeitik hmanh ah a rawk ti lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Ai sem ṭung lo ahcun revival ah zei tluk hmanh na lungtho seh law a rawk ṭhiam. 2004 Hakha ṭhanghnak Lungbiak area dang workshop an tuah i kha te khan a rak i thok mi si. CEM le tluang so group kan rak i tuah i Hakha ṭhanghnak vialte kha ta. Cu lio i a lungtho mi kan hei tam ning kha. Laizal te ai bei Bible ca ai bei hi khuachung kan rak khat. Khoi ka dah um ti tu hi? An ṭam ci maw na chung i a sem ṭung lo ahcun i ṭah sek len hmanh law na ṭhang lai lo. Mi hnga nih tette na khaan len lo zongah zumhnak nung Pathian biatak thlarau he na chungah an ṭam ci maw te a nun ahcun zeitik hmanh ah na rawk lai lo. Pathian nih thangṭhat siseh. Camping va kai i lung va no. Laimi tham cu a aw chuah pei in ṭah ko. A bia hi pakhat hmanh an fiang lo. A aw chuah bak ah hin an ṭap. Abraham le Isak raithawinak ah an kal i ṭha te ngai ta zumhnak ka chim lai hi. Ka pa mei le thing cu kan ken raithawinak tu teh khoika dah a um tiah ti le a pa nih zei ti ka fa na thinphang hlah Bawipa thlang ah cun Bawipa nih a khan ko lai ti ti sal pahnih hna kha nithum lam an kal hnu ah nannih cu ka hin rak um u law kei le ngakchia pa cu tlang ah Pathian kan va bia lai i ṭha te ngai kan biak dih tikah nan sinah K A N kan kan rak kir ṭhan lai ti kha Pa zeizat a kal lai? Pahnih. Pakhat tha lai ti. Pa zeizat a tang lai? Pakhat a tan tikah cun ka rak kir ṭhan lai ti phung si. Atu i zeitin? Zei ruangah dah kan hman khawh? Zumhnak, cu zumhnak cu khawika in dah rat Pathian bia theihnak in. Tha te ngai, Abraham nih zeidah a theih? Ismael a hrin lioah maw Pathian Ismael hi Abraham tefa cohlang law ka rocotu ah cang seh tiah a ti le Pathian nih Abraham minung phung men i nan hrinmi Ismael hi Abraham tefa ka cohlang kho lo eh. Biakam ruangah Isak na hrin lai i ṭha te ngai. Isak nih a hrinmi paohpaoh Abraham tefa tiah kawh an si lai tiah Pathian nih Abraham a chimh. Abraham nih zei ka thei cang? Isak hi fa hring ta lo cun a thi thai hrimhrim lai lo tiah hngalh. A thi thai lai lo ti hngalh ahcun chiat lo ding um ma? Kan ram nih hi bet hi pek sala ka va duh ve. Nan hla phuah tal hi nan i let ngai ah. Tha te ngai. Abraham nih zeidah thei? Isak hi fa hring ta lo cun a thi thai hrim hrim lai lo a hngal cia ko cu ta. Amah belte chimmi hi Hebrew dal he ka cang lai sarin rel hmu lai. Ani Abraham nih a ruah ning ahcun that a ka ti ahcun lai ka thah ko lai i fa a hrin hlan ahcun a thih lai lo caah thihnak in Pathian nih a thawhter te ko lai. Zei ruangah Isak a thih thai ahcun Pathian biakam a rawk lai. Cucu fian ko ahcun kan kir ṭhan te lai ti ko te. A zei dang chiah ding um. Ka pa mei le thing cu kan ken. Raithawinak tu te khoika dah um. Ka fa na thinphang hlah. Bawipa tlang ah cun Bawipa nih khan te ko lai ti te. Kha Isak nih a hal lio ah khan Isak nih a ka ṭem lai ti thei ma? A thei lo ahcun zeidah ngaihchiat cun a hal lai. Atu ka chim nan ngaihchia ma? Chia la lo, ko chuam he hrang tuk cu. Nan nih uar phun cu ka pa mei le thing cu kan kan raithawinak tu ta. Hei pian thak nan ti kha lunghno si. Lungta chia ruat ke pi ka tuah lio ah kan hawipa nih chim ko thiam tuk. Kempar zaruk lakah zali leng an ṭap dih. Zi an ṭah lai lo, a aw chuah a thiam tuk. Action le thiam tuk ko. Ka pa, mei na thim cu kan raithawi nak khoika dah um an ti. Abraham biangno cung mitthli he Pathian khi nungak helh phun i vel he va helh ding phun biangno cung mitthli sian lo fapa te cu van cung an kal nak zalam tluan cu mitthli dor in a ciam ti hrokhrol Khoika Bible ah an kal nak zalam tluan cu mitthli dor a ciam tu na hmu. Saya rual uk man a cawlcang ngam lo. A thaizing ah ka capo i holy pa ka ti hawi ti. Zahan zan thawngṭha kan ngeihmi cu ṭha tuk rumro ko. An tongh tuk ko rua kha. Khua zong na hoi in na cawl ngam lo kha ka ti. Aw hmete ka pawng kam ah khan fuk fek fuk fek ti thawng kha tam tuk ko. Ka zoh hna ahcun zeimaw ti phun khin ka um lai tiah ka in ruah. Thlakhat nang rau le suan ding ṭhan le a rak piang thar le a thu nan ti kha. A tlu lo hrimhrim. A thar zong a thar lo hrim. A chungah an ṭam ci ngaw an um lo. Ka chimmi na tlai maw? Tam tuk chim ahcun ṭha lai lo. Isak hi zei zei ban a holh lo. Ka pa mei le thing cu kan ken ti. Raithawinak tu te zeihmanh khoika dah um tiah ti le ka fa na thinphang la Bawipa thlang ahcun Bawipa nih a khan ti ko lai. Cu vialte cu dawh Laimi nih Isak kha nan holter ciammam le hla nan phuah le aho hla phuah si ka thei lo nan salo an sian ka ngai thiam maw maw ka pa aw kei cu raithawinak ding caah atu ka nunnak hi hmang law dawtu sunghno ka nu a thi tiah hong chim hlah rawl ei chung pil lo in a uai ai kha ti cu vialte cu Isak nan holter he laksawng ah nan rel maw ka pa okay cu raithawinak ding caah zei nan ti atu ka nunnak hmang lo dawtu sunghno ka nu kha zeitin a thi tiah va chim hlah a tlau tiah va chim hlah rawl ei chung pil lo na uai ai a aw chuah bak khin ṭah mi hnar no ṭam ding tiang biachim hi ka thiam tuk lungchung diary ka ṭial i patling an rel an ṭap ve ko Unau, na chungah an ṭam ci maw zumhnak a vun ṭung lo ahcun na rawk lai. Jesuh nih zeiti nan chungah an ṭam ci maw te a nun hnu ahcun nganter zong a herh lo khoika dah a nun. Pentecost ni ah Peter chung i a nun bak cun thih ṭih i arkhual hlan i voi thum a hlawh tuk kha. Vailamtah thi ko ko cu te. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thlarau te cu kan chung i a van nun bak hin atu ka chimmi kha si. Baptisma pakhat kan co i Judah Jentail um ti loin a zummi hna paoh Thiang Thlarau kan kap i cu a zummi hna paoh Thiang Thlarau kammi cu Pentecost ni ah na chungah ka chungah a van nun ve i Khrih khamnak thawngṭha kan purh khotu thawngṭha biatak kan thei i kan zumh bakin Pathian fa kan si lenglei hmelchunhnak cu kan chungah an ṭam cingaw ti na hong nung i Pathian biatak ka si. Hallelujah. A aw chu hi kal tak cang hna sih. Nangmah te i Bible ca na rel zongah hin dawh i fiang ti ka duh cu. Kan ram nih peknak kong chim la po Abraham le Isak sathlau su ṭhan hna. Pathian nih Abraham zong a sian lo cem mi a fapa Isak te kha unau tu zan ah hin a sian lo cem te kha van pe ti Tuzan cu kan Isak te kha van thawh hna si law. Khom ti le kan hawipa nih sia peng Isak cu na pe ve la maw ti le ai Isak ka nei lo. Ka fa hin Joel le Beulah an si ka ti. Khati peng kan Bible he kan mah duhnak he kan ka philh kho lo cu Bible se kan kai lio ah. Kan Bible se kan kai. Kan man dih bakin zanlei a tlun kai tin. Kan hawipa nih na tlung la maw ti le aw ti le na tlung lai lo maw ti tlung hlah ka ti le. Phaisa neih lo caah si ko. Khoi ca kan kuat lai ti rian rang taktak cun cak cu tiang. Kha ka pa ka pe. Ka pa bakin kai khol kai khol la pa ka va pe. Rian dang tuk i tial kan ti cu ka nu ka pa nan dam maw thla kan cam piak hna lo tial ban pe hlah kaw. Ka nu le ka pa sianginn kan khar cang. Ka hawi le an tlung dih thong ka kuak nan fa ti tiang te ka tial. Kai khol ding ko nan pa a pa ka va pek le a pa nih na hawipa tlung ve lo maw? Na tlung lo phaisa nei lo si theo la ni ca ka kuat ka ti ka pek. A pa nih rel lai. Ka nu le ka pa sianginn kan khar cang. Tlunnak ka nei lo ka hawi le an tlung dih thong ngan ka khua. Rimnam. Bible sianginn kai hnu zong in nan dam maw ti zong tial lo. Kan ngai hna ti zong um lo. Thla kan cam piak hna ti zong um lo. Phaisa an duh nak le ruah. A aw cu rong tuk ko. A nu hi zo kho peng lei si le a aw hi ne. Dei he na fa cakuat kha de. Laimi cu fale hi chim an ngaih lo paoh le na fa khi va zoh. An van fim deuh paoh le ka fa khi zoh man. Nan zia ka rem ve lo. An sual deuh paoh le na fa hi. Chim an ngaih deuh paoh le ka fa hi. Pakhat lawng tuah khawh mi vun an rel. Chim an ngaih zongah ngaih lo zongah kan fa cio si. Na fa cakuat kha rel ti. A nu cu aw ne tuk ko. Ka nu le ka pa sianginn kan khar cang. Tlunnak ka ngei lo. Ka hawi le an tlung dih cang. Thong nga tein ka kua nan fa. A aw nem tuk a pa nih cutin ma tial. A bia kha pakhat ma lai theng lo. A aw chuah. Cutin ma tial. A tial ning te hin ka rel ko cu te. Man nolh nik. A voi ni lo si nem tuk cang ko. Ka nu le ka pa sianginn kan khar cang. Tlunnak ka ngei lo. Ka hawi nan tlung dih cang thong nga tein ka kua u nan fa. Hei ka fate sianginn amah lawng um hnga. Zaangfah ruai ngai. A pa lung ai le a ho te ta thla cawi ta hnga. A aw chuah pe ni ṭapi ko cu. Biatak na pep lo poah ahcun CP kar aw an hau deuh paoh le na hei hno ve lo le. CP kar nih peknak a hei chim paoh le na lung hei tho hoi la le. Lungfim lo hua hai na pek la le a hmai zara nai ngei chi hoi. Nan chungkhar zong nan i si dih te la. Capo si lo he. Nan chungkhar zong nan i si dih te la. Si dih te lai si lo he nan i si cang le ne kha. Paul nih zeiti nan pek tikah maw pek chom in si hlah seh. Na fiang maw? Nanmah le lunglawmhnak nan nei zah te hin pakhat thiam tuk hoi ko. Unau hna, zeitin men na lam zong ah hin lung lunglawm te hin na lam khawh. Hell ram tlang i ummi vialte khi na hmu hna lo maw? Mual cun van phah ciam ma. Thlarau min in cuan me. Hell ram tlang khi vialte khi zeitin men na sui ṭhi khan ai or kho a tuah i a kan phuah ciam. Kan hawi nu te lungtho te ko. A sui ṭhi he a sui na ton he thlak ve ko. Thaizing ah a pa nih na sui ṭhi te na hla ton te ti le thlarau tlau tlaihnak ca zahan caan ah ka pek ti. Ziah ih caan le thawh caan hmanh a thei rih lo mi nangmah nih cun maw na hei pek ve ti. Tha te ngai. Ai ngaihchih tuk i ka sinah ra. Siapeng kan pekmi kha tlanh ṭhan awk a ṭha maw? Ṭha ee, thilri pekmi paoh hi tlanh ṭhan ngah ka ti. Zeidah na pek hi ka ti. Ka tumbul he ka suiṭhi he ka pek ti. Voucher na nei maw ka ti le nei ti le na cawknak ban te na kan tlanh ko lai ka ti. A dihlak in thong 20 in ngah lo ma? Na suiṭhi a tumbul he zei thong 20 cun ngah lai ka ti le. Ziah ka ti le. Ka lung a fim le kai ngaihchih. Tha te ngai. Sipi kor aw chuah men i na lung a thawh ahcun na pekmi le nai kammi paoh hi nai ngaihchih vial. Thlarau hi a kan fimtertu thlarau. Ziah nuva tha te nan i ceih ko lo. Ziah sipi kan i peknak kong a chim lo zong ah teh. Kan nih chungkhar nih zeitindah kum khat ca chawvan Pathian rian kan ṭuan ve lai tiah sungphet sin an tuah ko lo. Cu thlarau a kan pek hnu ahcun biapi mi ah a chiahmi cu vawleicung khuazaram kip ah nan kal lai thawngṭha nan chim lai i kha ngai law Khrihfabu kan ṭhanchoter khawhnak hnga piangtharmi pakhat cio sinah hin Thiang Thlarau laksawng an kan pek i Hallelujah. Unau, na laksawng nai fian lo ahcun na piangtharnak kum 40 hmanh siseh law zeitindah Pathian sin na ṭuan lai? Pakhat te tein nang na laksawng zeidah si tiah van i hal sel a lu ai kheuh ding lo. Pathian thawngin Australia ah siseh, US ah siseh, pastor na kan ṭuan piak lai aw tiah sawmtu ka tong ve. Ziah ka kal lo, ka tel in ka theih. Chan pakhat lawng ah thu dingin Bawipa nih a ka a ka au lo ti ka theih. MTA kan kai kan dih bang ah kan siachi pa nih kan ko i nang zeidah ti lai MTA kan dih cang ti. Pakhat nih GS ka ṭuan lai ti. Khrihfabu nih GS ding ka chim cang ti. Nang Bible chairman principal ka ṭuan lai ti. Pakhat nang kan chan ah senior pastor ka ṭuan lai an chim ti. Nakha lei he Manipur lei he Kala he Kawlram mi kanmah he a lami minung pahra maw kan si. An rian an chim dih kan siachi pa nih Joel nang zei zei na ṭuan lai ti. Evangelist ka ṭuan lai ka ti le Kawlram mi nih an ka nihsawh dih. Ka hawi le nih ka hawipa nih ai thawh i siapeng evangelist man na ṭuan lai ti le aw ka ti le MTA na ti ve i evangelist ṭuan cu casawng lo nih an tuahmi rian cu man na ṭuan lai ti. Pathian nih a ka pekmi rian si ka ti. Kei cu vel he ka thiam lo cu. Saza peng na kan cawnpiak mi a ṭha bak mi ka ṭha bak ka ti ko. Ṭha deng cu ta. Zei ruangah Pathian pekmi si? Zeidang ah hawi ka tluk lai lo. Chim ah cun Pathian nih a ka pek ve caah. Eden pa nih thei hi kan sianginn minung zaruk reng lo ah biachim kan i zuam i pakhatnak ka hmuh. Ka hawile pawl nih zei an ti? I tel hlah Kawlram mi ningzak kan si, Mirang holh kan thiam lo an ti. Pasal zei ruangah pai ṭhawng cu buan tuah la nan i fian lai. A leng ah nan nan i sei cia cio i tel u ti hohmanh ngam lo. Kan chim ding pakhat nan kan thei cia lo. Kan chuah bak bak hi lak bak hi an rak tialmi bak Bible ca hmanh ai tel lo. Mah cu bak cu sin pasal Pathian laksawng ti kai zuam i pakhat nak ka hmuh. Ka chim duhmi zei ka laksawng kai fiang cu. Evangelist ka ṭuan lai ka ti a ka nihsawhtu pawl kha nai ah ka hawipa he kan i tong i saza peng ti le hawi khi ti le nangmah hi kan hngar tuk eh zei lungre theih zong na nei lo dawnkhantu zong na nei lo vawlei cung ram ṭha vialte na va tlung dih evangelist si ve ka duh ning ti zia MPA kan ti lio ah evangelist ka ṭuan la ka ti lai na ka ding sawh ko ka ti hi bantuk in thluachuah na hmu lai ti cu ka rak thei lo ve cu thluachuah duh ah dawi hlah Bawipa nih an auhnak te hi thei khoika zawn te dah a ka hman khawh ti hi thei lo mi cheu cu thlarau kan co hnu ah hin a cheu cu thawngṭha chim thiam na kha pek hna i Efesa dal li mu a cheu cu pastor ah pek hna i a cheu cu lamkaltu ah pek hna i a cheu cu thawngṭha chimtu ah pek hna. Zei ruangah dah cu thawngṭha chimtu le lamkaltu le pastor cun a pek hna tiah cun Khrih i a pum a simi Khrihfabu kha ṭhanchoternak ding caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan ram evangelist tam u cu kan umnak cha dah hin ṭhanchoter cu sim hlah u, dawn khan tu. Mi mai thawngṭha chim a thiam ngaimi tampi hi aw keimah thawk in ka si ko lai. Caan chia lo ahcun mah member ah ai pum huam lomi kan tam tuk. Unau, Pathian nih laksawng a kan pekmi te hi Khrihfabu ṭhanchonak ca le amah sunparnak ding ca a si. Pakhatnak ah zeidah na laksawng a si ti i fiang. Thawngṭha chim thiam hna cu an pek ve lo ahcun i cuh len duh hlah. Nangmah thazaang ngai laknak ding si cun chim ko poi lo. Khrihfa upa diakon ka si le voi khat tal cu ka tin ve awk si ti hlah. Nan nih tham cu thawngṭha nan chim zong nan kan ṭhuat ko cu ta. Tawng cang hna ning hei ti phun ro. Bible nan rel zong ah hin nan rem lo ding i tong na he Bible cahang sen kin na Bible phul ve lai. Tawng te hna ning hei ti phun. Pulpit cung i thawngṭha chimnak si. Pumpak lungtlin lonak aunak si lo. Pathian nih thawngṭha chim thiamnak laksawng an pe lo ahcun chim hlah. A ning thiam hmanh ah a chim thiam deuhmi thazaang ah dingmi te na hawi ko. Sifak pom hi ka laksawng ti thei lo bawm ko ngan. Thazaang chuah i ka rian ka rian si ti lo chuah ko ngan. Midang thazaang pek zong ai tel cu Thiang Thlarau laksawng ahcun. Sifak bawm zong ai tel, midang ngaihchia hrawm zong ai tel. Laimi nih thlarau laksawng te thawngṭha chim thiam pakhat rumro. Prophet le holh theih lo mizaw damter lawng nan ruah khawh le. A poi taktak mi bak cu. Degree ni nei lo hi. Bible siang kai ah Bible siang ah hin thawngṭha chim hi cawn cu. Homiletics kan ti i zeitindah aw kan chuah lai, zeitindah mit kan au lai, zeitindah kan chim lai ti vialte hi subject pakhat bak ti homiletics cawn si. Thlarau nih pek ve lo ahcun cawn nih a nei lo. Thawngṭha chim subject cawn cu camipuai phit awk hra hlah kaw mi hmai bang ah chuahter i practice bak in tuah seh. Lampuai kan phi le kan hawipa kha a hung chim ve le fapa tlau pa kong a chim le a kirter kho ti lo. Fapa tlau pa cu tlau le tlau thluah kal thluah a zei chim ding thei ti lo. A rawl hi ṭam tuk le vok rawl a pe le vok rawl kuang hram ah aye ka pa inn ka um lio vial ah khan rawl thaw thaw ka ei ti le a pa sin i um lio i a mitthlam rawl thaw thaw kha cuang le ahohmanh nih an pe ṭung lo le vok rawl ei duhnak lungthin a nei le vok rawl tal ei ko te ning a ti le ei le ei sual cia a chung in thlet a paw fak cia le vok rawl kuang hram ah khan pukung a ti le a thlu le thi ti a kirter kho ti le thi ti kan chon kan hawi pa na on na on a mak se fa tla ba ha na kirter lo a kir ma ka dua nang mai Bible ca na rel le a kir ti na hmu lo mana mi nih thawng tha an chim a kir i cawn tha ti tal kha na thei lo ma caw tha kha. John tha cu ka theih ko mai ke a ruak hna nak ah ka ruak ko cu. Laksawng an pek lo si i tim lo bak ve hlah. Na laksawng te i hngal lo. Kei le hi chim ah a ka pe lo ti na hngalh ahcun midang thazaang pek zong ko cu dah. Ka chim lo mi pakhat ding. Hmaita Australia ka kal lio ah nungak no pakhat te nih ka fuh i sazapa thlacam kan fial la ti le zeidah na ka fial duh ka ti. Ka ngakchia tein sifak bawm khotu dingah Bawipa thaw ka chuah tiah thla ka cam tawn ti. Cucu kan sia fak tuk i zeitindah ka thlacamnak hi Bawipa ngai dih hin a ka let in midang bawmtu ka si kho te hnga maw tiah kai ruah lio ah ka pa nih refugee sok i ruah lo pin Malaysia in kan Australia kan phan i Australia kan phak bak hin ka theihmi cu ti Pathian nih ka thlacamnak hi a ka leh ko i Australia ka hong phak hi sifak ka bawmh khawhnak ding ca lam a si ti ka hngalh ti. Rian pakhat hmanh ka ṭuan khawh rih lo caah sianginn ka kai i ka mophu te te hi sifak ca ka khon te. Hi te hi Kawlram ah vai tlunpi law nangmah nih nu le pa nei lo le ngakṭah le cawmtu nei lo paoh sifak na va ṭhet te hna lai. A ka pek i ting riat reng lo seh. Tahan ka phak bakin ngakṭah ka phawt hna. Le panchawng ah ka va kal i cawmtu nei lo numei pitar pakhat Khrihfabu nih zohkhenh tawnmi te ting khat ka va ṭhen i ai lo tuk i a ṭap i a timi te cu ka nun chungah phaisa ting khat hi ti a tom in voi khat ka hmuhnak si ti. A ngaih a chia tuk i thluachuah a ka pek i keimah nih kan ṭhenmi si lo ka pi. Australia i nute pakhat nih a sianginn kai i a mophu te ca a khon i nuhmei ngakṭah si tiah a ka kuat ca kan pekmi si ka ti. A timi te cu saza peng nang cu Pathian nih an dawt i Australia na va phan ṭhan te lai i a kut te zong na va tlaih ṭhan te lai. A lu cung te zong ah kut na va chuan khawh te lai. Kei zeitik hmanh Australia ka phak lai lo caah zaangfah tein a hmanthlak na ka pe kho hnga maw ti. Ziah ka ti, ka fanu tiah ka ti lai. A lu cung te hmanh i kut ka chuan khawh lo. A hmanthlak chung te, a hmanthlak cung tal ah kut ka chuan lai i a langtlang in thluachuah ka hal piak lai ti. Facebook in a hmanthlak ka hal i ka pek. A ihkhun ah pakhat a tar, a chan tling tang te hin a chia i. Zan ei la poah a hmanthlak cungah a kut a chuan i mitthli he thla a cam. Mi bawm na duh ahcun a tuah hi mi bawm kho na si. Ka rum tikah ti hlah. Mi har kan um, har chin an um. Sifak kan um, a fak chin an um. Mi paam kan um, paam chin an um. Cu te cu tal cu i tim lo. Thong 50 lawng na neih lio ah nuhmei thong hra nei lo num ko cu ta. Ka rum tikah ti hlah, zeitik hmanh ah na rum lai. A lo taman rum bal lo. Ka chim na fiang ma? Atu te zong hin mi bawmtu nak lungthin na nei ahcun mi bawm kho kan si ko cu te. Cu ti te cun te Pathian nih ṭuan cu nan i tim. Cu rian kan ṭuan khawhnak ding ah cun ti chungkhar te zong hin sifak sa tiah thla khat ah thong hra cu khong ngan a har ṭung lo nai tim fam lo mi cu thawngṭha chim thiam pakhat le mizaw thla va cam le dam ding rumro khi tim hlah. Bawipa nih an auhnak zawn a si lo kho men. US ko US ka kalnak kan hawipa nih sia peng ti le hawi ka ti le Pathian nih mizaw damter khawhnak thluachuah ka hal le atu tiang ka pe lo ti. Ah, na ca herh ti lo na si ko hnga. Hal ma ka pe hna lai ti ka hal ma ka pe lo ti. Ati ka thei ve ti lo le atu hi zei rian khan a tuan ka ti le sa ka that ti. Pathian nih mizaw damter khawhnak cu in pe seh law na rian hi chuah tak hau hnga le ka ti. Asiloah rian na ṭuanmi na tha bak tuk lio ah zinglei na zi pahnih hrawng na ih lio ah mizaw nih va rin au na sala na celh lai maw ka ti la celh hlah ti. Cute Pathian nih thei a thei lan pek lo na si ko la. Ka chim na fiang maw? Nangmah nih na duhmi paoh si lo hi khoika zawn te ah dah a ka hman ti hngal hmasa. Hawi duh paoh kha duh hlah ka ti si cu. Cang 13nak. Cucaah kan zumhnak le Pathian fa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fon dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan ve lai. Midang a palter tawntu hlen thiammi hna cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi nih khan a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk hna si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan i chimh awk a si. Kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan pian thar le cangka tein kan tlamtling colh lo. Kanmah lei ah sual a thiang colh lo i pa lungthin lawng a thiang i sihmanhsehlaw nikhat hnu nikhat thlarau ah nutling patling kan sinak lai kan chung i a nungmi Khrih thlarau nih cun Khrih dawtnak lei ah khin a lamkip in kan ṭhan awk a si. Aho tahnak hmanh ah na tling lai lo. Aho tahnak hmanh ah ka tling ve lai lo. Tlinnak lam ah a kan hruaitu ding hi thlarau si cu. Ka nupi tahnak hmanh ah ka tling ve ṭung lo. Kan nu nih upeng ti le hawi ti le na ṭhat ve ning ni cu khuaruahhar na si. Hi tluk mi ṭha ka vapa na si mi cu kai lawm tuk te. Na hawile nih na chim lomi nih an in chimter le kan chim le na thinhang rua la kha ti le an thei lo na si na ti le na ngaithiam ko hna ti. Mi nih na si lo ning an in ti le kan chim le na thinhang bak rua la ka ti le na hmai zong sia lo a si lo an thei lo le si na ti le na ngaihthiam ko hna ti. Siriang cu pe ngaihthiam vial ding pei si cu Khrih nih pei kan ngaihthiam cu ka ti le amah belte ti mah belte ti cu ṭha hua ti lo cu mu. Na hawi le sual na hei ngaihthiam khawh ning na hawi le i na chim lomi an in chimter zong in na hei ngaihthiam khawh hna ning kei sual hmete ka tuah sual i na hei ka ngaihthiam khawh ve na nupi rak si loin na hawi rak si ding lo ṭha kan tling ve na ka aw cu hang tuk nan thei ko cu mene chim ka thiam lo mah sining lo tuk i si hi ka thiam lo phun si ko pastor phun i um cu lu mu i phun in mikip chawt ni lama hau ti phun khin voi khat cu chun ni tla kai ni ter ve le ka chei tuk ah ka zom ka thiam phun si lo ka thawngṭha ka chim zong ah hin ka hral ka kha tuk le Kalimiwa TV channel ah Siano ma ngakṭah Jubilee thawngṭha ka chim le ko hong chuak ko. Ka fapa te nih TV channel cu thleng lengmang ko. Ka thawngṭha chim le hong chuak le a papa a ti le a chuak le ka au nan ngal lo le cu a ti ka sawh na a thin phang a va kal le a nu kha coka um kha nu nu ra zei hme ra zei ti le zo khi papa thin hang tuk khi hi ka aw hra kan kan nu hi aw ne ka hro lo mi hi na ka hro ti le an chia lo kan hro lo le ti zongah na ka hro ko no sang tuk ti lo kan tling cio lo cu Cu ahcun dawh nikhat nu nikhat nan chung i a nungmi Khrih nih khan dawtnak tling te neih bantukin tlamtlinnak lei ah nikhat nu nikhat kal u la. Nutling patling sinak kha kan phan lai. Pathian biatak a hngal lomi hna cawnpiaknak hman lo le thlichia nih a choih hna mi lakah khan an i tel lai lo. Hallelujah. Bible nih a kan duhpiak cemmi cu fek tein dir u. Kan hawipa nih siah peng bep nan hla cun fek tein dir u ti lawng nan theih ve ti. Pathian nih duh cemmi si ka ti. Tha ngai. Paul nih zei a ti? Cu Pathian biatak cu i thlei law fek tein dir u. Dal ruknak ka chim man lai lo hi. Nan tai som ah biatak i som u ti. Nan tlangkhua dinnak hmang u. Cuticun khuachia nih thal in kahmi lakin nan thlu lai lo i a dongh tiang nan i doh zongah nan um hmun ah khan fek tein nan dir kho lai. Cu Baibal nih kan cawnpiakmi si lo maw? Kan hawipa nih lam hi cu ṭha tuk le hiti kan lam ah hin Satan nih thal a van kan kah le hiti kan lam ah hin ka hin a kal le hiti kan lam ah hin ka hin a kal le Satan thal kan in a kan kheng kho. Patling nupi le fanau kal tang i thong ka chim i thawh ve. Hiti kan ti ka na kan ka hei ti ho. Mi vai ba. Kan hawi pa nih Satan cu tluk cun thal kha cu thiam lo. Hiti hin kap selo te ti. Kan thong thang ai mi do a zai wa. A si lo. Kha Khrih chungah nun thar cang lai sari na. Bawi Khrih min in hi bia hi kan chimh hna. I ralrin kan pek hna. Lawki mi bantukin um hlah u. Annih cu an ruahnak kha pakpalawng a si. An lungthin kha a mui. Annih cu zeihmanh an hngal lo ca le an lung a ṭhawn caah Pathian pen Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo. Ningzah zeihmanh an hngal lo i sualnak kha an tuah lengmang. Cun i sum loin ai dawhcah lomi thil phun kip kha an tuah. Khrih kong i nan theihmi cu cu bantuk cu an si lo. Amah kong cu nan theih i amah zultu nan si bantukin Jesuh chung i a ummi biatak kha cawnpiak nan si. Cucaah nan rak nun tawn ningin a nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cun cu mihlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Hallelujah! Nan chungah thlarau a nun lawng si loin cu nan chung i a nungmi Khrih nih cun nan lungthin siseh, nan ruahnak siseh, a dih umnak in thleng hna seh law ser tharmi nan si awk a si. Pathian he ai loin sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Cucaah lihchim um ti hlah seh. Aho cio paoh nih a unau cu biatak chim seh. Zeicahtiah kan dihlak in hmunkhat ah Khrih pum chung nge kan si cio. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak kha ni tlakter hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Fir a hmangmi kha fir ti hlah seh. Amah ca i ding tein pawcawmnak caah le sifakmi bawmhnak caah rian ṭuan seh. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia kha hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpi tu le a theimi thluachuah vanluh a petu bia lawng kha hmang u. Kha bak khan sawmthumnak ah cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Hi Baibal cacang te hi mikip nih kan i lak cio i kan duh ning paoh in kan sermon. Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u ti tlang nai tlang le lam a uar tukmi nih lam pom lo paoh Thlarau ngaihchiatter nan ti. Crusade a uar tukmi nih crusade a pom lo paoh Thiang Thlarau ngaihchiatter nan ti. A cung tang kha te na rel. Nan pianthar hnu ah hin aw lihchim um ti hlah seh. Lungchung nih uamnak te hna um si hlah seh. Mikip nih a unau sinah hin biatak chim seh law. Nan thin a hun zongah hin aw nan thin hunnak hi ni tlak ter hlah u law. Mi pakhat nih nan cungah ṭhat lonak a tuahmi kha nan lung chungah i uam peng hlah u. Muizia nun hlun zia si kha ti. Cuti i nan i uam peng a si ahcun Thiang Thlarau a ngei nan chiatter lai ti ko te. Kannih cu mah pom mah pom mi pom lo mi ko thlarau ngai chiat a chung tang na hi rel pah a ti si. Thiang Thlarau na chung i um bu hin thlarau hruainak hi na kal lo i ser thar mi na si lo ahcun thlarau na neih bu te hin na thlacam a tui ti lai lo. Na hlasak a tui ti lai lo. Na pianthar kai na neih mi lawmhnak vialte kha na thlau lai. Na thlacam van a phan lai lo. Cute cu minung hlun a hrawk tawntu, kan thlarau thil a hrawk tawntu a si caah lungthin i uamnak te hna, ingpuannak te hna le biadawh ca lo te hna kha nan kan chuak ti hlah seh. Bia nan i ruah tik zongah hin aw bia ṭhalo hmang hlah u law bia nan i ruahmi a rak theitu nan pawngkam i nan biachimmi a rak theitu hna hmanh nih thluachuah vanluh an hmuh nakhnga nan kaa bak zong hi holh thar in holh seh. Pathian min thangṭhat siseh. Mifim pawl nih thaizan ah ka chim lai. Mifim pawl nih nikhat ah hin minung nih hin zeizah cio dah biafang an hman hnga an holh hnga ti hi an tuah hi tampi holh min um lai tlawmte holh min um lai Buaktlak in an tuak tikah 300 hrawnghrang cio tal hi cu nikhat ah kan chim ko la an ti. Hi ka holh a tlawm tuk i nikhat ah 300 ka chim lo caan tampi lai. Siarual khi cu 100 a chim lo caan tampi lai. Khuapi ah zarh hnih crusade kan tuah ṭi nain kan hong tlung i a nih hnu ah va kal ṭhan i khuapi ah crusade va tuah i a hong tlung i holy pa ka ti hawi ti ho te inn ah thlan a tlun ka ti. Ai ka tlunnak hna dawng zong an min ka hal hna lo. Ka thei lo. Nanmah hi kan kal lio kha na van thei maw ti le thei. Samran pa kha na hngal maw? Hngal kha pa inn ah khan ka tlung. Ani hi rawl rawl kan khawh zong nan rawl a thaw tuk ti fak hi ka thiam phun si lo le. Holh tlawm tuk men. Mi cheu hi cu nan holh a tam. Nan si tok tok. Nu cheu khat le bang he cu nan holh lo le nan ei, nan ei lo le nan nan ka hi a lawng bal lo. Kha pawl chan kha thong thum no nan chim ko la. Saya thanei fai a holh kho. Evangelist fellowship kan tuah. Thawngṭha chim lai ah hin pakhat pakhat a kan soi lo. Aho nih kan let duh lo le. AG evangelist saya friend nih ai tuar ti lo le. Hong dir le. Saya thanei fai cu holh kho tuk le. A thih hnu zong ah minute 3 cu holh te ma. Nikhat ah zeizah na holh ti ka thal lo hi. Nikhat i na ka i a chuakmi biafang nih khin pa zeizah nih dah Pathian lawmhter lai. Nikhat i na chimmi biafang zeizah nih khin dah a theitu thluachuah pek lai. A khuazei maw mizaw va ve zong a damter kho ding phun. Mizaw na ve zong an holh tuk la. Na zaw ti ka theih le kho kan ve hi. Dam deuh maw thla kan cam lai. A za ko lo ma. A khuazei maw damter kho ding phun hin khoi ka dah ai thok. A ka king lai na wan thok la wan ka tlaih thok ko le ka hrom hi. An van tiak hin. Eh tu lio cu zawtnak chia tam tuk le hiti phun. Cancer na si hnga maw? Na ti. Na ve hlan nakin a zual deuh. A thin na phan ter. O ka lei na van ka tlai ko ka hrom na fak na te. Aye mithi ka pi na ka tahan pe um le chi chu hiti phun. Holh tuk la. Zia ka holh lo, holh lo hi tlawm deuh holh ahcun mi thin han ah tlawm deuh kan chim ti ka theih. Nai sum kho lo i na va holh mana si lo maw? Bia nan chim tik i bia nan i ruah tikah maw aw si lo maw? Bia ṭhalo le bia dawh ca lo na kha mang lo. Bia dawh hin i chawn u law Khrih nan mithar kha hnipuan bantuk ah hruk in i hruk u law nan biaruahnak a theitu hna ca hmanh ah thluachuah vanluh a phur khotu biadawh le hladawh in i chawn u law cuti in Thiang Thlarau kha nanmah cungah ai lawm lai i Thlarau na cungah ai lawm ahcun thlacam hi a nuam, thangṭhat hi a nuam. Hallelujah! Van phak hlan ah vulei hi a nuam. Cucu Efesa nih a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh.